Изеннер, кем кӧрче пу кӧзідігні, мин узаратчам позымның чооғымны, позымның кибелістерімнеңер. Ирткен ікінҷі кӧзідігде мин чоохтаан полғам, мына пу кибеліс чыындызынаңар, «Илбек чазы», Великая степь адалча. Амды за мин хығыр пирерге сағынчам хай пірее кибелістерні. Кибелістернің текстері пу видео алтында полар, аны хатап хығыр поларға чарир, пічікте хайди пазылған чізе. Че кибеліс хығырар алнында мин чоохтап пирерге сағынчам мындағ нимені, чуртаста минің полған нимені. Но ноға-да мин ол киректі хайди-да таңмалапчам посха піди. А кирек пазы мындағ полған. Мин чоохтаам, пу кибеліс чыындызына сӧс алнын пасхан Моисей Романович Баинов. Мин ағаа апарып, хайди-да ниме, ол мағаа пас пирген. Мин пілбинчем, вот сынап чоохтаза, хайдағ аның позының хылии полған, хайди ол мині сизінген ме, сизінмеен ме, но пілдістіг, хайди-да пос оңдайынҷа кӧрген ох полар. Мин аны тың тӱптестірбеем, че андағ даа полза, пол парған мындағ ниме. Иртіредірлер тоғазығлар, чииттернің аразында ол ам даа парча, чииттер кибеліс хығырчалар, мындағ, ну, ам тіпчелер тусовка, я. Идӧк мин анда чох полғам ол андағ тоғазығда, «Победа» теен анда даа кинотеатр полҷаң. Ол турада, чайаачы турада, анда кибелісчілер хығырып, чыылызып, постарының кибелістерін хығыртырлар. Таң марығ полған, таң ноо ниме, пілбинчем хайди, пістің мында Хакасиядағылар чізе, орындағы кибелісчілер орыс тілінең хығырғаннар, орыстар полғаннар, анда тадарлар даа полған осхастар, мин пілбинчем аны. Анаң анда Моисей Романович чарғыҷы полып, жюриде полып, одырып, анаң ол анда кізілерге сыйыхтар иткілген полар неке. Мағаа сығдыратча, ниме, тіпче: «Сергей, кил». А мин: «Ниме пол парды?» «Ну, кил, — тіпче, — ниме, мында сағаа сыйых». Хайдағ сыйых? Мин хайди-да хахафтап парғам, хайдағ-да сыйых. Килгем редакциязар, Моисей Романович анда тоғынчатхан ол туста, анаң ол сығар килген хрустальный алғай. Анаң ол хрустальный алғайны алып тіпче: «Мына пу сағаа, — тіпче, — ниме, пу ниме, алғай». Ол хайди-да мындағ, ну, толдыра арах ол, піди 40 сантиметр полар, 30 сантиметр полар, мындағ конфет салҷаң ниме полар неке. Че, кӧріңер, хайдағ ниме пол парған. Ол алғайды сығар килгенде, я, минің мизімде, ол чоохтапча. Піди, пу алғай, тіпче, сағаа, поэттернің чыылии полған, чииттер анда кибелістерін хығырғаннар, постарының нимелерін, че мин анда, тіпче, кізі кӧр таппаам, пу алғайды пирҷең кізіні, мин мыны сағаа артыс салғам. А мин араласпаам анда ол чыылығда. Анаң мин, а минің анда кибеліс чыындызы сыххалах полған, чарых кӧрбеен, пу мин ағаа чыындыны, кибелістерімні ағылған полғам, ол кӧргілеен чізе, че кинде чіли киптелгілік полған. Анаң мин хайди-да ағаа таңнапчатчам, че мизімде мындағ нименең ойнал сыххан. Моисей Романович аны мағаа пирчеткенде, я, минің кинетін ол алғай мындағ оманаң ойнал парған. Ол Хан Тигірдең парчан прай мындағ, то есть Хан Тигірдең эмоциязын алынған мындағ чӱрексініс, я, тадарлап чоохтаза. Ол алғайға поэт кізінің ханы толдыразынаң урул парарға кирек. Ол мындағ орыстап чоохтаза жертва, я. Кізі вот, кибеліс пасчатхан кізі, поэт кізі, я, ну, иди сананчатхан кізі палай. Позының чуртазын хайди-да ол алғайға толдыра иди ханын пирібізерге кирек. Ноға тут андағ ниме ойнал килген, анаң пос алынҷа сағынчам. Так, Моисей Романович мағаа сыйлапча андағ нимені, мин ағаа позымның чуртас ханымны тӧгібізерге кирексім. Иди полбас, ол ханнаң чізе ағаа толдырыбызарға кирексім. Анаң пір саринаң азыныстығ ниме ол. Ну, кізі чуртазы, кізі ам даа че, ниме, чуртас пастапча зе. И мин ол алғайны алып алғам. Ол пу мисте ойнал килген нимелер, я, син ам чуртас тооза, ну, мағаа позымнар, ам чуртас тооза, пу кізі мағаа пирче ол хуйахты. Ол чайаачы оңдайнаң хуйах, а поэт, ну, поэт хуйағын ма. Позының оңдайынаң хайди-да, ол сизінген оңдайынаң хайди-да піди. Хамнар хайди кізінің хамын ас пирчелер, чізе чол ас пирчелер, мындағ андағ ох иткен мындағ инициация ба хайди-да тіҷең. Андағ оңдайнаң мин аны иди прай кӧр парғам. Ол мағаа пирчеткенде, мин ол алғайды алып алғам. Ол мағаа хрустальный алғай полбаан. Піди, ниме чізе. Ол полған символический мындағ символ. Ам син, Сибдей, позыңның чуртазыңны мынаң сығара хайди-де сӧске ниме итіп, хайди-де сӧске салынып, ол синің ам мойныңа, ну, мойныңа салылған ниме тирге кирек, я, ол синің оңдайың полып парарға кирек. Мин ал полғам. Анаң сығара ол пу ниме дее таңмалал парғанда, мин кибеліс анаң пас салғам. Кибеліс пу тӧреен аның соонаң, ікі кибеліс, мин аны хығыр пирим, «Бай иңге» пірсі адалча, а пірсі адалча «Алғай». Ну, пурнада хығыр пирим «Бай иңге». Но мин чоохтаам пастағы ікінҷі кӧзідігде, ікінҷі видеозында, я, анда чоохтаан полғам, сынап кізі пу кибеліс чолына кірчетсе, я, поэзия чолына кірчетсе, чайаачы чолына кірчетсе, кибелісчі кізі сыбыра сағынча: ниме полған минің алнымда, хайдағ кізілер полғаннар. Пілістіг, минің алнымда Баинов. Я, ол минің пурнада тӧреен, ол минің алнымда киліп, илбек чайаачы кізі, мағаа позымның оңдайын хайди-да кӧзіт пирерге кирек полған. Анаң сығара тӧреен мына пу кибеліс. Мында пу сӧс алынып пар, Моисей Романовичтің кибелістер пар. Аның Мария Кӧглерова хайди вот андағ мағат хандыра ізесті кибелістер, я, анда аның аразында мындағ сӧстер полып парғаннар. Ах чарых соох, ӱлӱс ирееліг, аннаң пір дее кізі оспаан. Моисей Баинов. Ну, эпиграф чіли мин аны ал полғам. Мин піди пас салғам. «Бай иңге» адалча кибеліс, я, мин кӧзіт пирем. Мына пу «Бай иңге» адалча кибеліс. Ах чарых соох, ӱлӱс ирееліг, аннаң пір дее кізі оспаан. Минде ам постаң ол меделіг, ол сыыттың кӧзіне аңдам. Мағаа хан тиңізін пілбеенге, алғыйы тоозылбас ах суун ачанын хойытпаан чӱрееме ӧккерзер ӧрлепче хулун. Амох піле тура ил чирін, ханнаттыр пазының кӧйҷең, тағ кистінең сырбалҷа ирін, кӱн город позына кістеен. Хоро чолларынзар кистенін пічімнің силгіні таптай. Олох ла хыныстың ӧртенін сағал чох чиит табан алғай. Саңай даа сӧс халзын кӧйенең, илбек сымзырых пиг ползын, че сом туйух мағаа турзын, ах чарых соох, ӱлӱс ирееліг. Андағ кибеліс пазыл парған. Ну, пілдістіг, вот хайдағ, піди, пілбинчем, хайдағ сірернің сағыс мында тӧріпче пу кибеліс сӧстер соонаң чізе. Че минің ӧӧн пӧгінім мындағ полған. Кӧзіт пирерге пілізімнің, кибеліс пілізі хоостыра. Вот кибеліс пілізі хоостыра кӧзіт пирерге. Минің пасчатхан оңдайым ол Моисей Романовичтің оңдайы нимес. Моисей Романовичтің оңдайы, кӧрімге алза, ол ил чайааны, ах чарых соох, ӱлӱс ирееліг, я, анаң пір дее кізі оспаан, ол аны оспаан, ол аны поэт чіли, чайаачы чіли, чир чарыхтаңар чоохтапча. Мағаа пазох хатанарға Моисей Романович чіли тібізерге, я, сынап та хайдағ чобалыстығ полған пу чуртас, хайдағ аар ниме, хычалар, прай путхалыс, ӱдірістер, я. Я, анаң кибелісте пазох ол нимелерге, ол идеяларды, ол сағыстар хатап чоохтирға, Моисей Романовичтің соонаң иди чоохтирға чарабас. Ол пасха оңдай поларға кирек. И пу сағыста мин анаң пас салғам. А хайди пасха ли? Анзын, ну, истіңер кӧзідіглерді, я, кӧріңер кӧзідіглерді, мин хығырым чоохтим ол оңдайларны, ар хайди мин ол сағыста эстетика тіпчелер, я, хайди аны мин ит кӧргем чізе. Ам «Алғай» адалча кибеліс, ол пазылған газель оңдайынаң. Мин ікінҷі видеода чоохтаан полғам, пу кинденің, кинде чыындызының, чізе кибеліс чыындызының ӧӧн сағыстарынаңар. Мында ол газель, ол Ортын Азиядағы чоннарның поэзия кибірі, кибеліс кибірі. Мағаа поэт сыйлап пирген алғай. Кибелісчілер маринда артығы ол алғай. Че мин, тізең, араласпаам анда. Ноға сыйлап пирген поэт мағаа алғай? Сылтаа пірле полған, тіпче, тадар сині. Анаң чізе, че ноға сӱлейкі кӱн ӧтіре алғай? Сағаа ізес, син чиитсің, синде хатығ хуйах. Чиит чӱрек, мынаң ызы ниме кирек, алғай? А минің за хынғаным, ноға мыны кӧрбедің? Тіпче мағаа, сіліг, иптіг, Чалбах, тирең алғай. Мин холға тутчадырбын хрусталімні алғай. Хан тигірім парчанынаң амды ағаа толғай. Полған на сӧс сибдей ни тамҷылаанынаң. О, нинҷе хан палығлар сурар ызых алғай. Ну, вот, я, пая мин чоохтаам, пу ӧӧн сағызы, кибелістің ӧӧн сағызы «Алғай», Моисей Романович ол алғайды хаҷан сынап мағаа піди холдаң холға читіріп пиргенде, я, мин ол, тирге кирек, Моисей Романовичтің холдаң пирген таңмазы хоостыра, пу алғай таңмазы хоостыра тӧстен полғам, тӧс тартын полғам тирге кирек, я, толдыразынаң. Вот ол минің мағаа ол тӧстерін пирген тіп ӱлескен, я, тӧстерін. Ну, мин хайди-да иди пілін полғам ол киректі. Но алғайдың символы паза пілістіг, піс хан тигірні хаҷан даа алғай чіли кӧрчебіс, я, небесная чаша тіпчелер, я. Анаң Моисей Романовичтің аның тахпахтары мағат пар. Алтын алғай, алтын алға, алтын аялым. Вот сӧстерін астыр сарнапчам, я, хынығ вот кізі ундул парча, анаң сарнапчазы пірееде, хомысты алза, я, хомысты ада килче. Алтын азың, алтын азыңны. Алтын айахтығ азыңны. Аны читіре чоохталбин ирееленчем мында, Худайым. Алтын айахтығ азыңны салғалдырбин даа алғайзың. Асыхты чирге тӱс пирзең, часыхты чирге тӱс пирзең, че анаң позы сыххайзың. Мында вот Моисей Романович пу алғайдың символын ол позы даа тузаланча, ол кӧрче пу алғай ол уйымнар, я, ол кізі андар тӱс пирзе, анаң че анаң позы сыххайзың, тіп ол мындағ молҷаа ниме. Че мынаң мин кӧзідімні тоосчам, парысчам, мында пу ӱгрен чоохтан полбин халғаным, я, вот сағыста пірееде кибелістер тудылбинчалар. Но сынап чоохтаза, мин хаҷан даа кибелістерді піди сағыстаң чоохтирға ӱгренмеен полғам. Чоохтапчалар, вот, ну, Валерий Майнашевтең даа Моисей Романович Баинов иккелең тоғазып полза, кибелісте чоохтасчаңнар, я, мин андағ нимеспін. Хайди ӱнетін ӱгрен кӧргем ох, я, кибелістерді сағынчам, хайди ӱгренерге кирек, я. Андағ даа полза, кӱстеніп парарға, тастына улицаҷа парча, я, город аразынҷа парча, ӱнетін кибелістерді ӱгреніп чӧре-чӧре, че сигбин халча, че сағынчам, паза ол нименең аймас полбадығ иди, ӱнетін че постаң кӱрезіп, мин анаң ӱгренминчем. Ну, вот ам піди хығырчам текстең. Кем кӧрген, искен ӱчӱн мин оларны прайзын алғыстапчам, кибелісті тыңнирға пӱӱнгі туста. Ол прайзына ла кирек ниме нимес, че андағ даа полза, мин алғыстапчам прайзын, кем мині искен, кем минең хада полча пу кӧзідігде. Сірернең хада полған Сибдей Том. Паза тоғасханҷа.